Psychiatrie. Psychiatrie. La psychiatrie. La psychiatrie. La Haut maache mer de Q&A. Wou dir eis jo d'Froe gestallt hutt a mir wäerten drop äntweren. Wisou heescht äre Kanal Psychiatrie? Steet, ech mengen do steet Äntwert, gell? Ech mengen do steet. Hei am Journal vu Lëtzebuerg! Journal! Hutt der deen net gelies? De Rescht, dann hat der Pech. Oh, et huet esouguer gereimt. Fort mat déier Zeitung! Hutt dir Sushi gär? Ech si Vegetarier, dofir iessen ech keen, mee du? Ne, ech hunn dat am Fong net esou gär. Gomes Antonio, Säit wéi vill Joer kennt dir iech? Léa Martins, Säit wéini kennt där iech? Carolina Fonseca, Säit wéini kennt dir iech? An nach sou weider. Maja, jiddwereen wollt dat wëssen, wéi mer eis kennegeléiert hunn a wou. Ma solle mer dat erzielen? Solle mer. Ok. Wou ech kleng war, war et do e grousse Bam an dann hunn ech eng Kéier eropgekuckt an do ass dann e klenge Baby gefall. An duerno hunn ech gesot, oh nee, wat soll ech maachen? Fuck. Ech hu mäin Handy erausgeholl an ech, hä, wat schwätzen ech do? An wat schwätzen ech elo grad? An duerno Hunn ech mech ëmgedréint an du war d'Shania. An et war ganz wäiss. Du waars ganz wäiss un, weess de nach? Mat deene Schung souguer. An dunn hunn ech gesot, hey. An du hu mer eis Hand ginn. An dunn si mer an d'Psychiatrie gaangen an dunn hu mer do gewunnt fir ëmmer. Ruben Reis, eng Fro, Bass du mat him zesummen? Wéi heescht dir? Mat weem zesummen? An weess du net wéi ech heeschen? Lies d'Zeitung elo. Äre Psychiatrie-Merch, kënnt der dat och eng Kéier als Kap maachen? Dat wär mega gäil. Als Kap? Iwwer Idee am Fong. Mir musse kucken wéi dat leeft. Julie Santos, Wat wëllt Där spéider ginn? Ech wëll President vu Lëtzebuerg ginn. Welt erobern. Nee, ech wäert d'Welt eroberen. An huet en nach eng Fro gestallt, Wat war äre peinlechste Moment, wat där zesummen erlieft huet? Haha, mat zwee Häerzer. Erziel. Also, mir waren zesummen am Himmel. Mir waren zu Esch, do war jo déi Kiermes an esou. An do gëtt et deen een Déngens, wou och an der Fouer ass. Ech weess awer net, wéi dat heescht. Wéi heescht dee Spigelméi? Keng Ahnung, deen, den allergréissten Déngens hei. Jo, wou esou dréit, esou. Voilà. Mir waren do an wou mer uewe waren, well mir misste waarde bis déi aner och eraklammen, sot ech him, Komm, mir schwätzen erof. An hie sot, Nee. Nee, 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 nee. Mee ech hunn dat awer gemaach. I don't give a damn. Maja, an da ware mer fäerdeg mam Spill. Ware mer do ënnen, da spieren ech eppes u mengem Plover. An dat war esou e fette Ratz. An ech wollt kräischen. Mee dat nennt ee Karma. Op deen Dag hunn ech u Karma gegleeft. An ech hoffen dat léiert Äech d'Leçon, well mir sinn ëmmer hei fir Äech eppes bäizeléieren an ech hoffen dir hutt aus dem Video eppes bäigeléiert. Oh mäi Gott, är Videoen déi sinn einfach déi bescht. Ëmmer wann ech si kucken muss ech ëmmer laachen an bleift esou wéi der sidd. Oh merci, du bass déck schéin. Iwwer dat Taschentuch. Wéi kommt dir op d'Idee mat Youtube unzefänken? Dat ass mol d'éischt Fro. Langweileg Fro, next. Wat ass äre Liblingsfilm? Fro dach wéi eng Ech hunn The Serie. Hunger Games gär, Harry Potter, Marley Me ass mäin Liblingsfilm. Hunger Game, jo. Wéi eng aner Youtuber kuckt dir nach esou? Nëmme mär. Nëmmen Mir eis. kucken nëmmen eis selwer. Just mär. Well et gi keng aner gutt lëtzebuergesch Youtuber. Just saying. Nach een schéinen Dag. Oh thank you. Gläichfalls. Legendary Bros huet gefrot, Wéi reagéit äre Lycée op äre Fame? Normal, also. Si si scho gewinnt eis ze gesinn, dofir. Jo, si si scho gewinnt eis ze gesinn. Natierlech héiere mer heiansdo sou puer kleng Wierder wéi Psychiatrie oder kréie mer nach dran. Mee si kennen eis jo scho virdrun, dofir mécht et jo näischt aus. Clara's Life, Wou sidd där e. Wat? Ah, wisou sidd där esou gäil? Dat beäntwert sech vu selwer. Because look at us. Hallo Lena And I'm gonna looking at you. Lila Unicorn huet gefrot, Wat sinn är Liblingsserien? Där sidd mega cool. Éischtens, mär wëssen, dass mer mega cool sinn. Zweetens, är Liblingsserie? Oh damn! Also do hunn ech vill ze erzielen. Fänk du emol un. Also, Marie geet dat déck schnell. Ech sinn am gaangen nach Orange is the New Black fäerdeg ze kucken. Mee den nächsten wou ech wäert kucken ass Prison Break. Also ech kucken, géi eng Kéier no hannen, ech muss hei all d'Biller erasetzen. Ech kucken Orange, Prison Break, American Horror Story, Brojack Horseman, Pretty Little Liars, Malcolm in the Middle, Breaking Bad hunn ech fäerdeg gekuckt, The Walking Dead sinn ech am gaangen, Once Upon a Time, Stalker an fäerdeg. Ech wollt iech froen, wéi hutt dir iech kennegeléiert? Mir hunn dat scho geäntwert, mee merci fir deng Fro. Jo. Wéi heescht dat? Luisa Oliveira. Merci Ah, fir mir deng. haten hatt jo scho ge-, also ech hat hatt gesinn. Jo. Wéini hutt dir Gebuertsdag a kënnt dir mech wann ech géif gréissen? Moien Amina. Hey Amina. D'Shania huet Gebuertsdag den 22 November an ech. De 15 Januar. Schade, gell? De sechste Mee. Ech wollt froen, wat ass eigentlech är Lieblingssendung, also Serie? Hu mer scho gesot. Scho gesot. Déi Ente huet gefrot, Hutt Är Mayonnaise gär? Dat wäerte mer elo erausfannen. Jo, mir hu Mayonnaise gär. Jo. Master Afro huet gefrot, Wat sinn Är Lieblingsmusek am Moment? De ganzen The Weeknd Album, natierlech Miley fir ëmmer an Beyoncé Bibel. Kiki! Rodrigues Miguel huet gefrot, Bass de Portugis? Bass de Portugis? Nee. Kimi 2004, Huet dir Musically? An wann jo, wéi heescht dir an wat sinn är Lieblings. User. Ech hu Musically, den Numm ass hei, a mir hunn och e Musically zesumme gemaach an deen ass hei. But we in the club, yeah oh Yeah they hate but they broke though And when it's time to pop they have no show Yeah I'm pretty but I'm loco. Santos Ivan huet gefrot, Sidd der zesummen? Jo, mir sinn zesummen an der Klass. An dann huet jiddwereen ass gefrot, Maacht dir eng Kéier een Fantreffen an der Stad? 100 Milliarde Leit hunn eis dat gefrot. Wahrscheinlech mat der Zäit wäerte mer iergendwann ee maachen, awer nach net elo. Ech mengen, et ass nach e bëssen ze fréi. Hugo Bertrugo Official huet gefrot, Sidd där cool? Always, mir si Slay, mir si Queens. Mir sinn extra cool. Kënnt emol hei zu Grevenmacher kommen, well dir hutt hei mega vill Fans. Jo, wahrscheinlech wäerte mir iergendwann do sinn. Wann, da soe mer op Story. CT huet gefrot, Gutt dass ech am Proffevideo schon dra war. Bon, da meng Fro, Wéi fillt dir iech nodeems sou en tighten Rapper wéi ech emol an engem vun äre Videoen dra war? Wien ass dat? Keng Ahnung. Wéi vill Joer hutt der, Bitch? Ech si 17 Joer al. Ech si 17 Joer al. Taekwondo Team Gréiwemaacher Taekwondo huet gefrot, Hutt är Fans gär? Natierlech net, jo. Natierlech. Natierlech hu mer eis Fans gär. Déi eenzeg Fro déi mer afält ass, Hues de dech schon eng Kéier geschminkt Gonzalo? No offense, I'm your fan! Ech brauch keng Schmink fir gutt auszegesinn. Wat hutt Dir an Ärem spéidere Liewe vir? Also wat wëllt Der maachen? Also am Fong mir hunn e bëssen nämmlech Richtungen, mee ech ginn éischter an d'Schauspillerei an d'Shania ass éischter an de Modelberäich. Dat heescht mech wäert an de Filmer gesinn an d'Shania wäert an Dolce Gabbana gesinn. Wat ass dat, e Quiz oder wat? Hunn héieren dass den Gonzalo sou een Miley Fanboy ass. Also een klengen Quiz, ah ech sot der e Quiz. Wanns de 5 vu 5 hues bass de wierklech den allergréissten Miley Lover ever. Wéi ass den Miley Cyrus säin zweeten Numm? Miley huet éischtens, oh nee nee nee, Miley huet keen zweeten Numm. Ok du denks villäit un Destiny Hope Cyrus wéi hatt gebuer ass, mee hatt huet deen Numm 2008 legal geännert, dat heescht hatt heescht net méi Destiny Hope Cyrus, hatt huet keen zweeten Numm an fäerdeg. Zweet, Wéini ass hatt gebuer? Oui, souguer ech. 23 November, wierklech? Ech weess dat jo, hatt ass 3 Deeg no mir gebuer. Gutt, 23 November 1992. Drëttens, wou hatt méi jonk war, huet hatt an an enger Serie matgespillt, wou hatt famous gemeet huet. Wéi huet déi geheescht? Oh, weess de. Natierlech, Den Zauberer van Waverly Place, wie weess et net? Véiertens, wéi eng Aenfaarf huet hatt? Brong, wéi ech. Fënneft, Wéi geet et weider? I came in like a. I came in like a work, work, work. Kënnt där mer villäit zwou Euro ginn? Jo. Nee. Ech hu schonn lescht Kéier him missten keng Ahnung wéi vill Suen léinen an ech krut déi Suen ni Ah jo, zeréck. hei ass e Clip. Kënnt dir mech gréissen wann ech giff? Moien Oliver. Hey! Wat fir eng Youtuber kuckt dir? Hu mer scho gesot. Mee ech kucken awer och Miranda Sings. Hat ass. An Britney an Yasmine Brown. Wat ass ären Ziel op Youtube? 533 Milliarden dausend Follower. Chiara Miranda. Miranda! I'm the real Miranda. Wou sidd där gebuer? An der Psychiatrie? Hutt där Tattoo, Piercing oder hutt där et vir? Ech hunn hei en Tattoo. MC, An ech hunn hei e Piercing. Ech wäert mer awer en zweete Piercing maachen an zwar hei, bitch. Einfach Queen Slay, bitch. Moien. Mär wollte froen wat äre peinlechste Moment zesummen war. Ooh komm elo. Wat wëllt där spéider ginn? Dat interesséiert mech un. Hu mer scho beäntwert, hu mer scho beäntwert. Siebenadler Lisa, Wat sot dir zu den Haters? Mir soen zu den Haters, Love you bitch, thank you for your money. Just X Mel Gomez X, also Melissa, hutt är mech scho remplacéiert an Rotschléier fir eng gutt Frëndin ze sinn, well anscheinend sinn ech jo verréckt an eng schlecht Persoun. Kay bye. Melissa, hey. Hey Queen. Rotschléier fir eng gutt Frëndin ze sinn, ëmmer Suen dobäi hunn, ëmmer. Déngens zesummen, Saachen. Jo, Saachen Och vun dohier zesummen. virdrun vun dat net gemaach huet. Voilà. Dofir muss der dat do virdrun soen, Soen. well soss hutt der dat net gemaach. Gemaach. Wéi kommt där dozou är Youtube Kanal Psychatrie ze nennen? En plus där zwee sidd iwwerschéin. Cute! Scho beäntwert. Wéi eng sinn är Liblings Youtuber? Scho beäntwert. Pizza fir d'éischt, Krust iessen oder den banneschten Deel? Mengs de mir sinn hei Donald Trump? Bitch, Donald Bitch. Moie, fir d'éischt mol dir sidd déck geil Youtuber. A meng Fro ass, wäert der vläicht eng Kéier e Fantreffe maachen? Wäert der eng Kéier e Fantreffe maachen? Wahrscheinlech jo, awer net elo. Dance time, turn up! Mein Lieblings-Emoji! Wësst der am Fong firwat? Hm, dat misst der froen. Ok stop. Costa Thiago huet gefrot ween huet ären Intro gemaach? Ech. Firwat? Hien huet 5000 Subscribers. Wat? Wéivill? 5000. Oh, bitch! Wéi hutt dir iech kennegeléiert? Dat hu mer scho beäntwert. Ja. Also meng eenzeg Fro, Wéi schlëmm haasst dir Mënschheet, dass dir se wierklech mat deenen Kack Videoen bestrooft? Dat wat s du mengs, Bunsenbrenner. Géi zréck an de Sciences-Cours. Laure Martinez huet gefrot, Wie sinn är bescht Kollegen? An hatt huet dat nëmme gefrot, well hatt wollt sech säin Numm soen. Dofir, du bass meng bescht Frëndin, allez, komm. Du bass eng Queen, komm. Wat fannt dir vum Bandana? Nächst Fro. Shania, hunn dech an der Stad vun wäitem gesinn, aus dem Zuch kommen, konnt awer net bei dech. Oh. Mir wollten nach eppes soen, wann der eis gesitt iergendwou, da kommt einfach bei eis, well mir kréien déck oft geschriwwen, mir hunn näischt gesinn, mee ech hat ze Angscht, mär bäissen net. Kuck, bäisst hatt mech? Aua! Dat heescht, kommt einfach bei eis, frot wat der wëllt, Maacht Fotoen, Autogrammen, kuck, kuck wéi vill schéckt Leit scho eis Fotoe mat Saachen, eis geil. gemaat hunn. Wann der Foto mat eis maacht, schéckt eis se, well Schéckt mir eis. wëllen se posten. Well mir hunn déck vill Fotoe mat Fans gemaat, déi eis d'Fotoen net geschéckt Jo, hunn. leider. Also schéckt eis se. Sarah huet gefrot, Who's the most important person in your life? Please don't mention yourselves. Who changed something in your life and how? For me, also ech äntwere lo op Lëtzebuergesch, well ech weess du verstees Lëtzebuergesch. Fir mech ass et natierlech Miley. Do muss ech net sou vill dozou soen. Also déi importantst Persoun bei mir ass meng Mamm. Queen. Meng Mamm. Bonjour maman, je t'aime. Wéini maacht där e Fantreffen? Kënnt dir mech am Video erwähnen? Moien Debbie! Moien Debbie! Alex Siebe huet gefrot, War den Halloween Video vun de Klone fake? Wat fir en Halloween Video? Wéi en Halloween Video? Firwat? Keng Ahnung. Keng Ahnung. Wierklech net. Wierklech, ech kann da keng, keng Ahnung, ech weess net. Sich op Google oder. Well Google. Thank you! Ech hoffen dir huet iech gefall. Jo, an dass mär kéint, konnten op alles beäntwerten. War wierklech laang de Video, wierklech laang. Jo, ech Also weess mir net si schonn am gaangen 50 Minutten ze filmen, mee et wäerte wahrscheinlech nëmmen 3 Minutte sinn. Mee wierklech, merci fir är Froen. Mir wäerten dat vläit nach eng Kéier iergendswann maachen. Jo, see you later. See you later, bitches! If you came here to have a good time, if you came here to have a good time, turn up. If you came here to have a good time, if you came here to have a good time. Pretty ladies. Mirror, mirror on the wall, who's the flyest of them all? Mirror, mirror on the wall, who's the flyest of them all? Mirror, mirror on the wall.